Chwedla'r Copa Coch, Yr Horwth, gan Elidir Jones. Roedd hi fel nos ym Mhorth y Seirff, a'r awyr yn llawn mwg du du, yn llenwi'r coed, yn nofio dros wyneb y dŵr oddi tanon ni, ac yn tagu'r dinasyddion oedd yn rhedeg yn ôl ac ymlaen fel ieir gwyllt. Disgynnodd pawb ar eu gliniau a rhoi dwylo dros eu cegau er mwyn rhwystro'r mwg rhag llenwi sgyfaint. Ac wedyn, fe welodd pawb y bwystfil am y tro cyntaf. Hedfanodd drwy'r coed fel morfil mawr du. Roedd ei freichiau bach yn gwthio ei frest, a thair o grafangau miniog ar flaen bob un. Ond roedd ei gorff yn wirioneddol aruthrol, wedi'i gynnal gan ddwy goes, fel boncyffion. Ei wyneb oedd fwya' brawychus, fel rhywbeth o hunlle, ei lygaid bach wedi suddo'n ddwfn i'w benglog, ei wefus isa' yn ymestyn ymhell dros ei ên, a rhes o ddannedd arswydus yn gwthio allan ohoni. Cyn i unrhyw un fedru dianc, saethodd y bwystfil drwy adeilad uwch ein pennau. Ffrwydrodd yn gannoedd o ddarnau bach, yn chwyrlïo drwy'r mwg fel raseli. Chwalodd y creadur ambell adeilad arall, gan droi'r awyr uwchben y dre yn un gybolfa o fwg a darnau pren a dodrefn a gwydr a chreigiau a phobl. Yn chwyrlïo drwy'r awyr yn wyllt cyn bownsio oddi ar y pontydd a disgyn i mewn i'r dŵr.